tuam tsev lawm, thov caw koj yom, thov caw. Peb ntaus tes txais tos xwb Vam Txus thiab seb yom. Ua tsaug. Zoo siab Vajtswv tsaug hab ua tsaug rau peb cov phooj cov ywg, tshwj xeeb rua cov tub ki, kuv mej has npaaj txuj kev zoo sab ncu txug mej na. Yog ib lub koob tsheej zoo, peb tej me tub me nyuam luj tav hlaub tav ce ces ua nam ua txiv ces yus tog ntsoov lub kws tej me tub me nyuam has xaam txug peb cov laug hab. Txawm tas nws tug ua nam nws txawm tsis tau taij thov los yeej yog lub saam thaj zoo hab lub caij lub nyoog zoo, kws nws nuav tej me tub me nyuam ua neej tsheej neeg coob leej ntau tug lawm. Zoo sab kws mej cov tub ua kiv mej tseem muaj txuj kev hlub hab tsis nov qaab mej nam. Hnub no kuv yuav coj peb saib Vaajtswv txuj lug ua ntej peb ua lwm yaam, ces zoo sab ua tsaug kws peb has muaj lub caij lub nyoog hab tso kuv muab Vaajtswv txuj lug rua peb. Lub sij hawm tom ntej no ces peb suav dlawg has ua sab ntev noog Vaajtswv txuj lug, yog ib qho tseem ceeb rua peb hloov peb lub sab lub ntsws, paab rua kuas peb muaj txuj kev sib hlub hab coj tau lub neej lawv le Vaajtswv lub sab nyam. Lub sij hawm no kuv yuav coj peb saib ua ke, kuv coj peb nyem Vaajtswv txuj lug lossis Vaaj Lug Kub nyob rua 2 Vaajntxwv tshooj 4 nqai 18. Kuv nyem ua lug Meskas nws has le nuav: The child grew, and one day he went out to his father, who was with the reapers. "My head, my head," he said to his father. His father told a servant to carry him to his mother. After the servant had lifted up and carried him to his mother, the boy sat on her lap until noon, and then he died. She went up and laid him on the bed of the man of God, then shut the door and went out. She called to her husband and said, "Please send me one of the servants, a donkey, so I can go to the man of God quickly and return." "Why go to him today?" he asked. "It's not the new moon or the Sabbath." "It's all right," she said. She saddled the donkey and said to her servant, "Lead on, don't slow down for me unless I tell you." So she set out and came to the man of God at Mount Carmel. Peb thov tsuav nej peb noog Vaajtswv txuj lug. Cawmseej Tswv Yexus, peb ua koj tsaug kws peb muaj sa muaj zug nyob. Koj pub rua peb ua neej muaj nam muaj txiv, koj pub rua peb muaj kwv muaj tij muaj phooj muaj ywg. Hnub nuav yog ib hnub tshwj xeeb kws Vaajtswv peb ncu txug nam Npuag Kaub. Nws yog ib leej nam kws Vaajtswv muaj lub sab luj tu tej me tub me nyuam coob tug, tej me tub me nyuam tub muaj neej tub muaj tej xeeb leej xeeb ntxwv. Hnub nuav Vaajtswv peb yuav noog koj txuj lug, thov kom peb to taub koj txuj lug, kom peb ncu ntsoov peb tej laug, peb nam peb txiv lub neej hab txuj kev hlub peb. Es lub sij hawm peb kawm koj txuj lug thov koj qha peb, peb tuav Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Nyob rua Vaajtswv txuj lug peb saib no nuav nws has txug ib lub caij nyoog muaj ob nam txiv, ob tug muaj ib tug me nyuam mas ib hnub ob tug moog ua teb ces tug me nyuam txawm ca le mob taub hau. Ces mob sai sai ces leej txiv txawm tas ca le coj moog rua leej nam puag. Ces thaum puab coj moog txug leej nam ces leej nam tas ca le nrhav neeg hab nrhav tub qhe nrug kuv hab yuav tsum coj moog cuag Vaajtswv tug tub khai. Ces puab txhad le nrhav tsuag tsuag hab nws coj moog, tab sis tus quas yawg tas hnub nuav yog hnub su na, new moon hab Sabbath yog hnub su. Ces yog ntawd koj tsum txhob bother xib fwb lossis tug cev Vaajtswv txuj lug. Tab sis leej nam has tas ca le moog tsuag tsuag hab nws coj tug tub ntawd moog ntawm tug xib fwb lossis tug prophet lub tsev. Qhov nuav kuv coj peb lug tig saib yog has txug leej nam txuj kev kws hlub peb cov me tub me nyuam. Cov tuab neeg Jews muaj ib qho proverb kws puab tas God could not be everywhere, so he made mothers. Vaajtswv nyob tsis tau txhua qhov, yog le ntawd Vaajtswv txhad le tsim cov ua nam. Lug lug no nws txhais tau tas leej nam yog Vaajtswv txuj kev ca sab. Ces yog le hov yog yaam twg yug ua tsis tau ces yuav tsum tso rua tus tuab neeg kws ua tau zoo. Tus tuab neeg kws ua tau zoo ib yaam le Vaajtswv ces yog leej nam. Leej nam yog ib qho koob moov zoo rua peb cov kws tseem muaj. Yog Vaajtswv txuj koob txuj moov pub. Ntau zav mas peb tsis saib peb nam rau nqe, tab sis cov tuab neeg kws tsis muaj leej nam lawm yog cov tuab neeg kws txhad tau taub zoo. Peb yog noob neej mas sawv cav yaam kws peb muaj peb tsis tshua saib rau nqe, tab sis yaam kws pluj lawm peb mam le ncu txug. Ces yog le peb cov kws tseem muaj nam peb tsis txhob tog lub caij lub nyoog kws peb tsis muaj peb mam ncu txug. Zoo kws nws nyob peb nyob lub teb chaws nuav, peb xyum luag txuj kaab ke kws yuav tsum ncu ntsoov thaum leej nam leej txiv tseem muaj txuj sa nyob. Peb Moob ib txwm peb tsis muaj tej kev ncu txug le nuav ces thaum yus nam yus txiv taag sim neej ces mam moog has los nwg tsi muaj nuj nqes lawm. Tab sis no peb xyum tau txuj kev kws thaum nwg tsim nrug yus tham hab tsi muaj sab nyob yuav tsum has tej lug hlub. Rua qhov peb cov nam lub neej yeej muaj nqes heev rua tej me tub me nyuam, tab sis ntau zag yog peb lub culture txwv peb xwb. Mes Kas los tuab yam, Mes Kas has le nuav, txhua zag mej pum tej athlete, tej stars, whether it's the Oscar or the Super Bowl, mas statistically mas puab nug cov tuab neeg ntawd has tas koj puas muaj lug has no mas cov superstar no yeej xub xub has tas I wanna say hi to mom xwb, yuav tsum has hi rua yus nam lossis has ib lub lug rua leej nam ntau xwb. Rua qhov leej nam yeej yog txuj koob hmoov hab tus tuab neeg kws tseem ceeb rua peb lub neej. Muaj peb yaam kws kuv xaav kom peb tig saib le nuav. Thawj qhov yog leej nam yog tus tuab neeg kws provide comfort lossis nwg yog tus kws txawj nplig yus lub sab lub ntsws. Yog peb saib mas thaum tus me nyuam nwg mob mas leej txiv has tas coj moog cuag leej nam xwb, leej txiv tsi paub ua caag yom. Rua qhov leej nam yog tus kws nwg ntshaw tej me nyuam, nwg txawj puag, nwg txawj has tej lug mog. Tsi has thaum yus cov tseem yau quaj ntau ces peb cov ua txiv tsuas tas coj moog rua nwg nam xwb yom. Nwg nuav kuv muaj ib co xeeb ntxwv los tuab yaam hab, thaum twg quaj ces coj moog rua nwg nam xwb yom, rua qhov peb tsi paub ua caag yom. Rua qhov tas leej nam yeej yog tus kws muaj txuj kev hlub, txawj ntxag tej me nyuam, txawj has tej lug mog, hab tej thaum tub tsi taag has li, puag tus me nyuam xwb tus me nyuam tub zoo sab lawm. Rua qhov Vaajtswv pub kom leej nam yog tus kws nwg muaj lub sab mos muag, tsi yog lub ncauj lub lug xwb tab sis tej tes taw txuj kev xaav yeej zoo tshaj. Yeej yog Vaajtswv txuj koob hmoov kws Vaajtswv pub rua peb. Lawv ho tau muaj ib tug mother txhad le qha nwg cov me nyuam, nwg tsi nyeem ntawv tsi paub noog ces nwg pheej nyeem has tas Vaajtswv mas zoo le nuav, Vaajtswv mas nwg hlub peb, nwg care txug peb, nwg ntshaw peb, nwg xaav pum peb, hab nwg xaav puag peb tsuas hu Vaajtswv lub xub nqaij. Leej nam tas mej puas to taub lo lug no mas? Ib tug me nyuam tas yog kuv to taub mas, qhov koj has koj ces yog koj has koj xwb mus, you're talking about yourself. Rua qhov koj ncu peb, koj hlub peb hab koj xaav puag peb tsuas koj lub xub nqaij. Ces thaum koj has txug Vaajtswv ces kuv to taub rua qhov zoo nkaus le kuv nam. Peb cov ua nam lossis cov kws yog peb nam puab yeej yog cov kws Vaajtswv xaa lug. Es peb ncu ntsoov tas tus tuab neeg kws hlub yus hab longs for you, loves you and wants to hug you yeej always yog yus nam. Qhov thib ob peb saib mas leej nam yog tus kws muaj lub sab kws Meskas tas persistent, txhais tau has tas nwg tsi yog tus tuab neeg kws nwg give up very fast, tab sis yog ib tug kws siv zug paab. Qhov peb nyeem no mas leej txiv mas mob taub hau mas leej txiv tsi paub ua caag kom coj moog rua leej nam, tab sis leej nam tas kuv yuav tsum coj moog cuag xib fwb kom xib fwb thov saib Vaajtswv puas khu kom tus me nyuam zoo. Thaum nwg has le taag los leej txiv tseem has tas tab sis koj puas zoo kuv ca le yuav moog le hov. Tab sis nwg tas yuav tsum coj moog xwb, ca le nrhav neeg hab nrhav tub qhe nrug kuv moog. Peb muab saib lug peb muaj ib leej nam mas peb muaj tus tuab neeg kws fight for our case na. Cov tuab neeg kws persistent mas txhais tau tas koj kuas tsum los nwg tsi tsum, rua qhov nwg yuav tsum ua kom tau los le kws nwg lub sab ntshaw. Thaum peb muaj ib leej nam mas nwg yog tus tuab neeg kws persistent, khu peb zoo mob zoo nkeeg, has tej lug zoo rua peb. Tsawg tsawg tug txhad le muaj ib leej txiv kws mej pw sau lub txaaj es moog nrhav tshuaj thoob zej thoob zog xwb. Feem ntau mas yog yus nam ntau xwb. Leej nam mas yog tug kws yeej persistent, koj moog has tsi tau tus nuav has tus tod, ua le peb has tej thaum mas ho ua tshaaj dloo lawm, tus nuav xaiv taag kag xwb coj tus tod xaiv, coj tus tod xaiv moog kom thoob le, rua qhov nwg yeej xaav kom nwg lub hom phaj kws yuav khu koj zoo no yuav tsum tav le xwb. Ua le kuv ua xib fwb pem church mas yeej tsawg tsawg zag cov quas yawg xav coj me nyuam tuaj peb thov Vaajtswv xwb, feem ntau ces yeej yog quas puj coj tuaj xwb. Vim rua qhov leej nam yeej care dlua hab zoo nkaus nwg mob nwg lub sab tub dlua, qhov no qhov kws Vaajtswv tsim quas puab quas yawg kuj txawv. Cov ua nam mas puab care about tej me tub me nyuam. Txhad muaj ib lo lug piv txwv tas muaj ib zag dlaab Ntxwg Nyoog lug ntawm Vaajtswv hab, dlaab Ntxwg Nyoog lug ces puab txawm lug sib thaam ces Vaajtswv txawm nug puab. Ces nrug puab thaam hab puab pheej thaam has tas yog caag puab tsi tawm tsaam tuab neeg nplaj teb. Ces nwg saib na tug huam nab dlaab no txawm has rua cov tas yog caag mej tsi moog. Ces nwg txawm has tas peb ua caag moog tau. Txhua zag kws peb xav moog tawm tsaam lub cuab lub yig hab tej me tub me nyuam, cov leej nam pheej thov Vaajtswv tiv thaiv lawm xwb. Ces yog le ntawd, through the power of the mothers, it's hard for demons and Satans to tempt lossis take over tej me nyuam lub neej. Cov ua nam yog cov kws protect yus hab thov Vaajtswv txuj koob txuj moov rua yus nruab nub hmo ntuj. Tab sis leej txiv has ntxiv ib qho lawm no, leej txiv nqe 23 tas, why go to him? It's not the new moon or the Sabbath. Txhais tau has tas yuav tsum txhob moog bother xib fwb rua nub kws xib fwb su. Tab sis tus quas puj has le nuav, it's all right, yog yuav tsum moog xwb, ca le moog xib fwb yeej tsis xaav le caag. Kuv muab saib lug txuj kev kws tej cov ua nam kws hlub tej me tub me nyuam mas txuj kev yeej tub heev. Mathais tshooj 15 nqe 21 txug 28 nws qha very similar le nuav mas nws has txug tus quas puj kws tus me nyuam muaj mob, mas nws tus ntxhais mob heev mas nws txawm moog has rua Tswv Yexus tas koj paab khu kuv tus me nyuam. Tab sis thaum nws moog na, Yexus cov thwj tim hab Tswv Yexus puab tas peb yuav tsum moog qha Vaajtswv txuj moo zoo mas peb tsi khoom paab, cov tuab neeg kws pheej qw lawv qaab tas kom khu no na. Ces Tswv Yexus txawm has ib lus le no, Tswv Yexus tas, koj muab xaav tas Vaajtswv xa kuv lug paab hais tuab neeg Yixalayees, tab sis tas yuav tsum paab. Yog na, Tswv Yexus has ib lus piv txwv tas, yog koj muab ib co qhob cij no koj muab rua me nyuam noj los koj muab rua tsaj noj? Ces lu lug no txhais tau tas yuav tsum muab rua cov me nyuam noj. Ces yog Vaajtswv hais tuab neeg yuav tsum yog cov kws noj qhov blessing ua ntej los receive the blessing first. Tab sis tus quas puj teb le nuav, txawm tej tsaj los yuav tsum tog cov mov kws poob sau tus tswv lub rooj lug hab xwb. Txhais tau tas there is no other way for us to get help. You have to help us. If you don't help us, who will? Ces Tswv Yexus tas vim koj ca sab hab ntseeg, koj ca le moog koj tus ntxhais yuav zoo. Txuj kev kws txug hwj chim hab tej ua nam, kuv txuj kev txom nyem rua peb mas ntau heev. Kuv muab xaav tas pes tsawg zag peb cov nam moog thov luag xais ceeb, thov luag muab tshuaj, es mag luag has lug saib tsi tau na yom. Muab tej nyaj tsawg tsawg xwb ntshe luag tub tas no puj hov ruam los ntse ne, tuaj ib los es muab ob nyuag nrov rua kuv xwb tseem kom kuv xais hab yom. Lossis tej thaum tub ib tag hmo tej los yug nam tseem coj moog ntshe luag tej muab yug nam tshev hab has lug saib tsi tau. Txawm le hov los peb cov ua nam tsi muaj ib zag kws yuav ca le tsum le. Yug yeej yuav tsum nij qhov ntawd ces yuav tsum moog le xwb. Yog na yog yug muaj ib leej nam mas yug muaj tus tuab neeg kws fight for your cause, puab yog cov kws care txug yug hab make sure tas yug lub neej yuav tsum zoo. Cov ua nam yog ib co tuab neeg kws muaj txuj kev hlub ntau, es tsi tsim nyog peb yuav tog txuj kev kws has tej lug ua tsaug hab hlub puab lawm. Lub caij lub nyoog yeej zoo kws yuav tsum hlub, rua qhov cov ua nam kws nyob nrug peb tsi muaj ntau. Arthur K. Wiggins has le nuav, yog peb saib lub nplaj teb no mas yaam zoo mas ntau ntau xwb. Nyob le koj yuav rose mas yuav tsum ib dozen mas txhaj le complete. Ho yog koj yuav saib tej nub qub mas yog ib lub nub qub xwb tsi zoo, yuav tsum muaj nub qub puv ntuj mas txhaj le zoo. Sunsets, rainbows, brothers, sisters, aunts, cousins, txhua yaam mas yim muaj ntau yim zoo mas peb xaav kom pum ntau ntau mas peb lub sab txhaj kaaj. Tab sis tas muaj ib yaam mas yog ib xwb los zoo lawm, yog leej nam xwb. Leej nam mas muaj tuab leeg xwb los yeej zoo yug sab. Ces yog le ntawd qhov kws yug muaj ib leej nam nrug yug, yug muaj ib leej nam hlub yug, yug muaj ib leej nam kws fight for your cause, yog qhov kws tseem zoo. Nub twg leej nam pluj lawm tsi muaj tus tuab neeg kws fight for your cause, yug xaav tas yog kuv mob, yog kuv nam nyob, yog kuv nam tuaj moog thov thoob zej thoob zog, tab sis mas yog tsi muaj leej nam tsi muaj leej twg fight for yug qhov cause. Tsi muaj leej nam yug quaj ntsuav los yug tsi zoo yuav moog has rua leej twg, tab sis leej nam yog tug kws provide qhov ntawd pub rua yug. Ces Vaajtswv txuj lug xaav le remind peb has tas yog leej twg tau ib leej nam, leej twg tau txuj koob moov zoo, rua qhov nwg yog tug kws pov fwm yug hab tso kws yug. Es nub nua yog txuj kev zoo sab kws peb cov tub ua kiv peb ncu txug peb nam lawv le Vaajtswv txuj lug. Es thaum peb tsi muaj peb nam peb yuav tsum appreciate hab value qhov ntawd tas yog qhov tseem ceeb hab ncu ntsoov Vaajtswv tsaug tas Vaajtswv koj tseem pub peb nam nrug peb nyob, yog txuj koob moov zoo ntau ntau tug tsi muaj leej nam le peb tab sis peb tseem muaj. Es Vaajtswv txuj lug xaav qha peb kom peb txhob hnov qab tug tuab neeg kws hlub peb tshaab yog peb nam. Es peb koom sab thov Vaajtswv peb mam ua lug yaam ntxiv. Cov seej Tswv Yexus, peb ua koj tsaug koj txuj lug nyob nrug peb remind peb has tas leej nam yog txuj koob txuj moov kws koj pub rua peb. Thov koj paab rua tej tub nyab ntxhais vauv, lug moog rua tej xeeb leej xeeb ntxwv txhua leej txhua tug. Nub nua yog ib nub txuj kev zoo sab kws Vaajtswv puab tsi muaj ib leej nam nrug puab nyob. Koj pub ib leej nam kws hlub puab, tu puab, yog ib leej nam kws has tej lug zoo, ib leej nam kws Vaajtswv peb moog quaj tau, peb moog nrhav txuj kev comfort tau. Yog ntawd Vaajtswv peb zoo sab koj tsaug, thov koj foom koob moov tsi has rua puab leej nam xwb tab sis rua puab tej tub ki, kom muaj txuj kev hlub, kom yog ib co tuab neeg kws paub taab hab txawj hlub tej laug Vaajtswv. Es peb zoo sab koj tsaug, thov kom koj txuj lug nyob rua peb lub sab lub ntsws. Peb txha tuav Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Ua tsaug. Xws li xib hwb cov lus, nws kuj nyeem hauv cov ntawv uas teev tseg hauv paus ntawv, hais txog leej niam txoj kev hlub tej me tub me nyuam, txhawj xeeb txog tej me tub me nyuam. Yus muaj ib co me nyuam lawm yus yuav ua li cas yus thiaj tu yus me nyuam hlob? Nyob li tus maum qaib twb tsis muaj mis, tus maum qaib nws mus raub rau tej me nyuam noj xwb nws twb loj. Yog li no yus niam niaj hnub mus ua teb mus khwv rau yus noj yus haus yus thiaj loj tiav hlaub tiav ceg. Yog li no cov lus uas muab sau thiab muab teev tseg hauv phau ntawv yog ib qho tseem ceeb rau peb leej tib neeg lub neej nyob rau lub ntiaj teb thiab yog. Peb nrog tes ib zaug nrov nrov ua xib hwb Vam Txwv tsaug thiab siab yog. Ua tsaug. Txuas ntxiv ntawm no mus, yuav thov caw pawg ntseeg uas nyob hauv Alliance Church, nej los nqua ib zaj yam suab txhawb siab pub rau niam Npuag Kaub thiab yog, es thov caw nej yog. Ok. Zaj yam suab no kuj piav txog leej txiv tus txiaj ntsig tib yam nkaus yog. Yog li muaj niam muaj txiv thiaj yug tau yus, lawv yug tau yus lawv ua kab ua noog cawm yus, yus tiav hlob tiav hlaub tiav ces, cov ntxhais thiaj ho mus muaj cuab muaj yig, cov tub niam thiab txiv ho tsa muaj cuab muaj yig thiab. Qhov no yog lub txiaj ntsig ntawm niam thiab txiv. Peb ntaus tes ib zaug nrov nrov pub rau cov muam los cov niam tij no thiab seb yog. Ua sawv daws tsaug. Xws li txuas ntxiv ntawm no mus, yuav thov caw xws li tias pab 18 xeem nyob laj Wisconsin, yog Ntxoov Ntxhee Vas, koj los hais ob peb lo lus tshawb xiab pub rau tsoom tub tsoom nyab tsoom ntxhais tsoom vauv, lawv niam yog niam Npuag Kaub yog. Yog koj tuaj lub tuam tsev no thov caw. Ok, tus tab tom los no peb ntaus tes txais tos nws thiab seb yog, yog pab 18 xeem laj Wisconsin, Ntxoov Ntxhee Vas. Ua tsaug. Ua ntej kws kuv yuav tham no kuv xaav kom Nam Npuag Kaub koj sawv kom peb pum rov qab leej twg seb. Rau qhov cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv mas ib plag puab yuav lug hais lug, tab sis xaav pum mas koj yog leej twg. Ib tug leej nam txawj tu tub tu kiv li nuav peb xaav paub ntawm yog leej twg ne. Es cov lug hnub no kuv has no yog yuav has rau koj hab koj cov tub cov kiv. Ua tsaug. Koj nyob tau. Nrug koj zoo sab, kws hnub no koj yog ib tug zoo nam, koj tu tau ib paab zoo tub zoo kiv, es txhav mus hnub no thov qhuas koj. Leej nam txuj kev hlub yog ib txuj kws luj heev. Kuv ncu qaab muaj ib zag kuv moog saib yawm Tshuas Dlawb Muas nyob rua peg nwg lub faam. Nwg has rua kuv tas, vauv, kuv muaj ib tug puj u pua ib zeg qai, es tsev kub nyab tus laus ces nwg tawm tsiv lawm, tab sis tus puj ces cia li tuag ntawm lub zeg, pua lub zeg qai nwg cia li tuag ntawd lawm. Leej nam txuj kev hlub luj npaum li ntawd. Yog nwg yuav cia li moog nwg yeej moog tau na, yog nwg txav txim sab tas lub dag zeg qai no kuv tso tseg kuv cia li moog, nwg moog tau kawg. Kuv tsis paub has tas mej cov hluas naj nub no mej ncu mej nam, mej ncu li caag. Thaum kuv tseem yau, kuv nam moog ua nam lawm kuv twb tsis tau paub. Kuv xeev xwm lug kuv nam yeej moog ua nam lawm, tab sis kuv ncu kuv nam heev li. Thaum lub sij hawm peb nyob teb chaws Nplog ntawd mas kev ntseeg Vaajtswv no tseem tsawg tsawg. Muaj ib tug txwj laug neeg tuaj txug peb zog, nws tau tuaj qha kev ntseeg rau kuv ib tug yawm txiv hab kuv ib tug laug. Kuv ncu ntsoov tus txwj laug ntawd nws hais li nuav. Thaum ntawd yog peb nyob rau lub zog Npab Kas, kws nyob ze rau Npu Mus. Mas tus txwj laug ntawd has rau tus yawm txiv ntawd hab kuv tus txiv ntxawm has tas, kuv tus laug ntawd has tas, Vaajtswv mas muaj hwj chim hab nws ua tau txhua yam. Yog has tas koj muaj kev ntseeg tag tag, mas koj kuv lub nam roob Npab Kas no hab lub nam roob Npu Mus tiv txaav lug ua ke los yeej tau. Ces rau kuv ces kuv has tas kuv yuav mus ntseeg Vaajtswv, rau qhov kuv nam nyob ib qho, kuv laug nyob ib qho, kuv ncu heev. Ces kuv yuav mus ntsib Vajtswv, kuv kom cov nram roob no txeev lus nyob ua ke, kom peb tsev tuab neeg, kuv nam hab peb sawv dlawg nyob ua ke. Txuj kev ncu tej nam tej txiv, txuj kev hlub luj npaum li ntawd. Tej laus has tas hlub nam hlub txiv ces tau koob hmoov. Yog koj hlub nam hlub txiv, koj yeej tau koob hmoov. Es hnub no mej ua tej yam li nuav yog ua lug qha txug txuj kev hlub, ua lug ncu txug nam txiv tug txaj ntsig, kws yug nam txuj kev tu yug. Es qhov nuav Vaajtswv yeej pum. Txhua yam xwb Vaajtswv tub tham taag. Yog li ntawd, kuv tsi muaj dab tsi has ntau, tab sis tsuas li peb tseem ahead of time, ces kuv yuav has ob txwm lus txaj rau mej cov ua tub ua nyaab ua ntxhais ua vauv paub has tas nam txiv txuj kev tu yug zoo li caag, hab nam txiv txuj kev ntshaw yug lub neej yav tom ntej yog dlaab tsi. Nim xyoo no peb tes tub kwv tes ntxhais os, thaum me nim yau yau es na, nti tes tub tsi tau los lub ceg ni, es tus nti tawm los tub nqws nqus, nqos tsi los lub cog me nkaag tuaj lawm kuv khav los me sawv tsi tau, leej hlub nim dlai tuaj lub lag le, nam lub xub lag le, yau ces tub dlai lub lag le, nam lub nrog qhov le, nam nim tsi muaj khwv ntshai me tub tsi tau noj es le, nam yuav moog ncaws nam ib voos tuaj rov txhais pem ni, nim khawb lawm nam ib voos tuaj txhais tau le, nam tub npaam tau ib pluag rov lub no los nim no ib dlaab ces tub nti nthaav nam ib kaug es txhaj muab tes ntxhais tub hlub nrug taag nkaus es nim muab tes tub tub hlub lug taag nrho nws, caag thaum me nim me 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 nti tawm nqws nqus nqos tsi los lub cog nti teb nqws nqus nqos tsi los lub ceg me nkaag tuaj lawm kuv khav los tub sawv tsi ntseg ni, caag le hlub ces dlai tuaj lub lag ob sab npaab los le, yau nim dlai tuaj lub lag le, nam nam ob sab teg os le, nam tsi muaj khwv ntshai me tsi tau noj es le, nam yuav moog ncaws nam ib voos tuaj txhais tau khawb ib voos lug txhais pem le, nam npaam tau ib pluag rov lub no ces le, nam no ib dlaab los tub nti nthaav lawm nam ib txhais tseg ni, es le nam ua kaab ua noog caw es me tes Txhais nim hlub mus thab ces os, pom zaj hnub me nas mus me tub hlub los me nas tub los tub lawv tsum tsum ni, es cas zaj hnub yog me nas nrug tub nyob los kuv tub nim ruam nrug hlub, ua nrug ntxhais nyob los ntxhais nim nrug sawv ib, es muaj hnub li nas los los tuaj quab nkoog li. Nas txav nyob mus ib lub vag, ho es nim pw nyob mus, mus lawm ib lub chaw os peb tes tub kwv tes kib, es cas zaj hnub li nas mus me tub hlub los li nas tub los tub lawv tsum tsum ni, es cas li nas nrug tub nyob los kuv tub ho hlub, nim nrug ntxhais nyob los ntxhais nim nrug civ, ib hnub li nas los tub lawv tsum tsum los li. Nas txav nyob mus ib lub vag os nim pw mus lawm ib lub tsev ces nim zoo lub lawm las xeeb. Ua tsaug na, ua tsaug. Ok. Xws li pab tham Ntxoov Ntxhee nws cov lus uas nws tham qhov no yog ib co lus tseem ceeb rau nej cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv tib si thiab. Es yog li no nws cov lus yog ib co lus zoo kawg nkaus. Nqe thib ob, cov tub cov ntxhais cov tub cov nyab, cov nej tuaj hlob teb chaws no tej zaum nej kuj yuav txhais tau zaj kwv txhiaj, qee tus kuj yuav txhais tsis tau zaj kwv txhiaj kub muab. Yog li kuj yog ib zaj kwv txhiaj zoo kawg nkaus, yog cov lus uas nws yuav muab coj los mus hais li kuv hais no rau nej, tab sis mas nws muab ua kwv txhiaj hais rau nej xwb. Es yog ib co lus zoo zoo na, ib co lus qhuab lus qhia, lus nco niam txiv tus txiaj ntsig thiab xwb. Es zoo siab na. Peb ntaus tes ib zaug rau pab tham Ntxoov Ntxhee tso thiab seb yom. Ok, thank you. Ib los nws cov lus na, nyaj cov uas peb sawv daws mus tua tua nas peb pom nas lawm yog thaum lub ntuj ntxhoo na, es paub hais tias yuav los nag no ces maum nas mus lov nplooj na yom, los ua zes tsuag tsuag na, ces kom nws cov me nyuam tau nkag hauv. Thaum los nag tag lawm, cov me nyuam tawm los, lawv ncho tes ncho tw, tsis ntub nag. Qhov no nej niam hlub nej tib yam li tus maum nas hlub maum nas cov me nyuam na, ok. Xws li txuas ntxiv ntawm no mus kuj yog kev caw thiab xwb. Thov caw pab tham Kub Vaj uas yog Hmoob American Partnership tus pab uas nyob rau lub zos Appleton lawm Fab City no. Yog koj tuaj lub tuam tsev no lawm, thov caw koj los hais peb lus tshawb siab pub rau cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv, lawv niam yog niam Npuag Kaub thiab yog, es thov caw yog. Ok, peb ntaus tes ib zaug no txais tos pab tham Kub yog tus no tab tom los no tiag. Ua tsaug. Ua tsaug ntau. Xav kom peb cov txwj laus neeg thiab cov board, nej sawv los nrog kuv sawv pem sawv thiab no thiab yom. Ua li puas tas peb dag rau ntawm rooj ntawd yog hais tias kom kuv hais kuv txhiaj no ces kuv xub quaj. Rau qhov tias peb, kuv tuaj hlob thiab kev no no ces kwv txhiaj kuj yog tias kuv tsis nyiam, kuv yeej nyiam kawg nkaus tab sis mas seev tsis tau lub suab es thov zam txim na. Pab tau zoo thiab koj zaj kwv txhiaj koj zoo kawg nkaus. Kuv tus kheej los kuv khaws. Ok. Ua ntej no, ua ntej kuv pib no nej ib txhia tej mam yeej paub kuv lawm tab sis ib txhia ho tsis tau paub. Kuv lub npe yog Kub Vaj, yog tus board president nyob rau hauv Hmoob American Partnership. Hnub no kuv pom tau hais tias peb cov hluas tuaj coob rau hauv no no ces kuv xav kom peb cov hluas ib txhia mloog kuv cov lus no thiab, specifically for the family. Ua tsaug ntau rau qhov committee, nej ho caw peb koom haum tuaj hais ob lo lus thiab, tsis tas li ua tsaug rau tsev neeg thiab ho ua tsaug rau tus txiv, tus txiv ntxawm Npuag Kaub. Txhua txhua zaum ces peb ua rau koj los yog tias yeej ntsib koj lub zaum no peb ua rau niam Npuag Kaub ces thov zam lub txim. Es hnub no kuv cov lus no ces muab coj los hais rau cov me nyuam thiab hais rau tus niam na. Ua tsaug ntau. Hnub no yog ib hnub zoo heev, peb tuaj ua ib lub koob tsheej zoo kawg, zoo rau niam Npuag Kaub. Yog tias tsis muaj nws, ces tsis muaj cov ntxhais vauv, cov tub nyab, cov tub xeeb ntxwv, ntxhais xeeb ntxwv. We are obliged towards her for taking so much pain and labor to bring us into this beautiful world. Niam Npuag Kaub, hnub no koj tsev neeg honor koj los yog ua lub koob tsheej no rau koj. Lub koob tsheej no ua tau zoo nkauj kawg nkaus lawm, es kuv qhuas cov tub ntxhais vauv thiab koj tsev neeg. Koj muab koj cov roj ntshav coj los rau koj cov me nyuam. Ua ntej koj cov me nyuam yuav ntsib lub ntiaj teb no, koj yeej muab lawv ev, ua li lo lus Meskas hais, koj yeej muab lawv ev cuaj lub hli rau koj lub plab, koj mam yug lawv los. From the time we enter this world, we are carried off by death until we are carried off by death. We come across many relationships in our lives. Some are just for a while, some deceive us, and some leave us when we need them the most. And some are with us because of their self-seeking attributes. But the one being that surpasses the core affection and love of everyone, everybody, for a person, is the mother. She is the best trainer, the guide of every child. Nws qhia peb mus kev. She teaches how to walk. She teaches how to talk. Nws qhia peb hais lus. Yam peb ua zoo thiab tsis zoo nws qhia peb. She teaches us how to be a better human being. Niam Npuag Kaub, koj qhov hlub thiab koj qhov txhawb koj cov me tub me nyuam pauv tsis tau nyob ntiaj teb no, tsis muaj ib yam pauv tau nyob ntiaj teb no. Nco ntsoov hais tias txij li thaum peb yug los txog thaum peb txawj hais lus, thaum twg peb ntsib txoj kev txom nyem, thaum twg peb tshaib plab, thaum twg peb tu siab, thaum twg peb raug mob, thawj thawj lo lus peb yuav peb niam xwb, peb niam, very first word that we speak. For those of us in this hall, for the believers, raws li peb cov mus ntseeg kev cai tshiab, our time of need, in our time of need, muaj ob yam xwb. Ib yam yog Vajtswv, yam thib ob yog peb niam. That remains universal. Es ua tsaug, peb koom haum, ua tsaug rau tsev neeg kom nej tseem caw peb tuaj hais lus thiab. Es kom Vajtswv Yawm Saub foom koob foom hmoov rau koj ua niam na. Ua tsaug. Ua tsaug. Pab tag kuv cov lus, lub ntsiab lus, yog lub ntsiab lus shortcut tab sis cover ntev ntev na thiab zoo heev. Yog peb sawv daws txawj mloog ces yeej zoo rau peb thiab peb yeej tu siab kawg kawg. Qhov no yog ib co lus zoo. Peb ntaus tes ib zaug nrov nrov ua pab tham kub tsaug thiab seb yog. Ua tsaug. Xws li txuas ntxiv ntawm mo no yog lus caw thiab xwb. Yuav thov caw tus dab laug Ceej Pov Xyooj uas tuaj me Npuag Kij tuaj. Koj yog lawv ib leeg dab laug, lawv ib leeg neej ib leeg tsav ntawm niam Npuag Kaub, los yog ntawm koj tsoom tub tsoom nyab, tsoom ntxhais tsoom vauv uas niaj hnub nyob ntawm no, los yog npaj rooj mov ua kev zoo siab pub rau lawv niam no. Yog li dab laug thov caw koj los hais peb lo lus txhawb siab pub rau koj tus muam thiab seb. Tus tab tom los no yog dab laug Ceej Pov Xyooj na, yog peb ntaus tes ib zaug txais tos nws thiab seb yog. Ok, ua tsaug na, ua tsaug rau sawv daws nyob zoo thiab tav su rau sawv daws. Ua ntej tshaj plaws no, kuv thov ua tsaug rau cov tub cov nyab thiab cov ntxhais cov vauv cov me xeeb ntxwv tag nrho txhua leej txhua tus na uas nej tseem cia siab thiab tso siab rau kuv ua dab laug thiab muab lub sij hawm no rau kuv los hais ob peb lo lus saum no rau nej niam thiab rau nej cov me nyuam sawv daws txhua leej txhua tus na. Kuv txawm hais tau li cas los yog dab laug ces nej ho yuav li ntawd na. Ces ua ntej no mas ua tsaug na, kuv ua tsaug ntau rau cov ntxhais cov vauv thiab cov tub cov nyab. Tiag tiag tej pluas mov loj zoo li no ces twb tsim nyog tias zoo li peb cov ua dab laug yog peb npaj tau ces twb tsim nyog tias peb yuav cia peb npaj rau koj niam. Tiam sis peb los twb npaj tsis tau ces ua tsaug rau nej cov me nyuam nej hlub nej niam nej npaj tau rau nej niam los haj yam zoo na. Ces ua nej cov me nyuam los ib leeg peb ib leeg nyob ib qho thiab tiam sis kuv kuj tsis pom tej xeeb ntxwv txhua leej txhua tus thiab tiam sis kuv thov tias yog ua hais txog tus twg no ces nej ib nyuag sawv yom es kom peb pom thiab kom kuv ua dab laug los kuv ho paub tias yog cov twg cov twg thiab no na. Mas ua tsaug ua ntej no ces ua tsaug rau tus ntxhais thiab tus vauv Txooj Tsab Xyooj no, koj nyob qhov twg no ces koj tsev neeg thiab nej ib nyuag sawv es kom peb pom tias niam Npuag Kaub no nws muaj pes tsawg tus ntxhais pes tsawg tus vauv thiab pes xeeb ntxwv coob li cas na. Ces cov me nyuam sawv tag nrho huv tib si thiab no yog ua niam Npuag Kaub thiab yij Npuag Kaub thiab niam Npuag Kaub tus ntxhais thiab tus vauv hlob yog kuv tsis yuam kev yom, thiab tsev neeg na. Ces ua tsaug. Tus ntxiv mus no yog ua tsaug rau tus vauv thiab tus vauv Vam Hawj thiab tsev neeg na, nej nyob qhov twg no ces nej nyuag sawv thiab yom kom peb sawv daws pom thiab. Vauv Vam Hawj no yog nyob North Carolina tuaj no, tuaj deb tej zaum peb ib txhia tsis tau pom thiab. Ces ua tsaug na, tej zaum nkawd nyob deb ces nkawd tsuas tuaj tau nkawd ob leeg xwb. Es ua tsaug thiab ntxiv mus yog ua tsaug rau tus vauv Lis Yaj thiab vauv Lis Yaj koj nyob qhov twg los koj sawv kom peb pom thiab yom. Tej zaum yog koj tsis tuaj nyob tej zaum nws nyob no tuaj tsis tau no los tsis ua cas. Ces ua tsaug ntxiv mus rau yog tus ntxhais Hnub Thoj. Hnub Thoj koj nyob qhov twg no ces sawv thiab koj cov me nyuam koj tsev neeg nyob qhov twg no ces nyuag sawv kom sawv daws pom thiab yom. Ntawm no yog tus ntxhais thiab tus vauv Hnub Thoj na, nws thiab nws cov me nyuam tag nrho sawv daws kuj coob kawg lawm. Ces ntxiv mus kuj yog tus ntxhais thiab tus vauv Vwj Pov Muas, tus vauv thiab tus ntxhais thiab tus vauv Vwj Pov Muas thiab koj tsev neeg, koj sawv saib pes tsawg cov me nyuam cov xeeb ntxwv tsawg leej thiab sawv kom peb sawv daws pom thiab yom. Tus no yog tus ntxhais thiab tus vauv Vwj Pov Muas na. Ces ntxiv no mus kuj yog ua tsaug rau tus ntxhais thiab tus vauv uas Laj Xeeb Xyooj. Tus ntxhais thiab tus vauv Laj Xeeb Xyooj yog nej nyob no nyob qhov twg no ces nej sawv thiab yom. No yog tus ntxhais thiab tus vauv Laj Xeeb Xyooj no nkawd kuj nyob deb tuaj ces tej zaum nkawd tsuas tuaj tau nkawd ob tug laus xwb, cov me nyuam kuj tuaj tsis tau. Ces ntxiv mus yog tus, ntawm no ho yog cov ntxhais cov vauv ces tej zaum kuv saib raws nraim ntawv no xwb ces tej zaum tas li no yog tshuav tus twg hais tsis txog los txhob tu siab na, kuv muab nej daim uas ntawv nej sau no los hais xwb yom. Ces cov ntxhais cov vauv ces tshuav tus ntxhais, tshuav tus vauv Xab yom, tshuav tus vauv Xab thiab tus ntxhais neb nyob qhov twg neb uas sawv saib neb uas, ok. Ces cov no puav leej yog cov ntxhais vauv uas muaj nyab lawm na, ces tshuav cov ntxhais uas muaj vauv lawm na. Ces tshuav ib tug ntxhais yau yog tus ntxhais nkauj ntxawm uas tsis tau muaj vauv yog Paj Nyiag yom. Paj Nyiag koj nyob qhov twg no ces sawv thiab saib. Paj Nyiag tod tseem nyob ntawd na, tsis tau muaj vauv yog tias tuaj no yog muaj cov hluas tej los ho nrhiav nrhiav thiab nug nug thiab pab nug peb tus ntxhais no thiab na. Ok, ces ntawm uas sab ntxhais ces tej zaum muaj npaum li no thiab cov ntxhais cov vauv. Ces toj mus no ces thov ua tsaug rau ntawm cov tub na, cov tub thiab cov nyab yog uas tus thib ib no yog Tub Thaib. Thaib koj nyob qhov twg no ces koj sawv thiab koj tsev neeg thiab saib, sawv saib nyob qhov twg. Thaib puas tuaj no na? Thaib tsis tuaj yom, ces tsis ua cas, txawm li cas los nws yeej muaj feem xyuam koom nyob hauv no lawm ces tsis ua cas na. Ces tus ntxiv mus yog tus tub thiab tus nyab Mauxes Thoj, neb nyob qhov twg no ces neb sawv koj tsev neeg thiab cov me nyuam sawv thiab saib. Tus no yog tus yij npog kaub thiab niam npog kaub ntawm tus tub tus nyab uas thib ob na, yog Mauxes thiab cov me nyuam. Ces ntxiv mus kuj yog tus tub thiab tus nyab uas Nus Es Thoj. Nus Es koj nyob qhov twg no ces koj sawv thiab koj cov me nyuam thiab poj nyab neb sawv. Tus no yog tus tub uas Nus Es na, Nus Es thiab nyab Nus Es nkawd. Ces ntxiv mus yog tej zaum nej cov tub tsawg npaum no xwb. Tsis ua cas na yom. Ok, txawm tshuav tus twg tsis tau hais txog los txhob xav li cas na, yog me tub me nyuam xwb ces puas tas kuv yeej hais tias dab laug hais tau li cas los nej yuav li ntawd no ces hais tsis txhua los txhob xav li cas yom. Ua tsaug na, ua tsaug kuv ua dab laug li puas tas kuv hais uas tiag tiag tej pluas mov loj zoo li no twb yog tsim nyog peb cov dab laug yuav koom tes thiab npaj rau koj rau nej niam, tiam sis txawm li cas los peb npaj tsis tau los nej cov ua tub ua nyab ua ntxhais ua vauv thiab tej me xeeb ntxwv nej sawv daws kuj yog hlub tshua txog koj niam, es nej thiaj li npaj tau ib pluag mov loj npaum li no ua kev zoo siab rau koj niam. Es kuv yog dab laug kuv ua nej sawv daws tsaug na, tsis muaj ib yam dab tsi yuav faj tau yuav muab tau rau nej cov me nyuam tag nrho, tiam sis ua nej sawv daws tsaug ntau. Hais tias tej laus ib txwm hais tias peb ib txheej ua rau ib txheej no ces kuv ntseeg tau hais tias nej yog ib co me nyuam, cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv tej me xeeb ntxwv nej cov me nyuam zoo, nej kuj hlub nej niam, nej thiaj npaj tau tej pluas mov loj thiab zoo npaum no rau nej niam. Yog li ntawd yeej nej tom qab mus nej tej me tub me nyuam tej me xeeb ntxwv los yeej yuav hlub nej tib yam nkaus li ntawd na, uas nej hlub nej niam thiab hnub no thiab lawv yeej yuav nej npaj ib pluag li no ib rooj mov loj li no rau nej niam lawm los tseem nej tej me tub me nyuam tej me xeeb ntxwv yuav txawj npaj rau nej cov ua niam ua txiv tib yam nkaus na. Ua nej sawv daws tsaug. Tsis tas li ntawd, thov kom Vajtswv ho muab txoj koob txoj hmoov rau nej kom nej ho txawj muaj lub tswv yim, muaj lub vaj huam qhuab qhia nej tej me tub me nyuam kom mloog nej lus, kom txawj mus nrog luag nrhiav noj nrhiav haus, txawj mus kawm ntaub kawm ntawv, kawm kom tau ntaub tau ntawv, ua dab tsi los kom tau raws li nej cov me nyuam lub siab xav na. Kuv ua dab laug ces kuv hais li no rau nej cov me nyuam tag nrho, cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv thiab cov me xeeb ntxwv tag nrho txhua leej txhua tus li ntawd. Es ntxiv no mus ces kuv hais peb los rau koj na uas yaj niam lossis yog niam Npuag Kaub na. Hnub no yog ib hnub zoo uas koj kuj yug tau ib pab tub ib pab ntxhais coob kawg, yog thaum yug los ces tias yog tub yog ntxhais xwb, tiam sis tam sim no ces koj txawm yug tau ib pab tub los yeej tau ib co nyab los ntxiv rau lawm, ho yug tau ib pab ntxhais los yeej muaj ib co vauv los ntxiv rau lawm. Hnub no koj cov me nyuam tag nrho, cov tub cov nyab, rau cov me xeeb ntxwv thiab tej ntxhais tej vauv, rau cov me xeeb ntxwv tag nrho sawv daws kuj hlub koj niam kawg nkaus na, koj txhob tu siab, txhob xav dab tsi ntau. Peb cov dab laug los peb twb hlub tsis tau koj li koj cov me nyuam, koj tej me tub tej nyab tej ntxhais tej vauv tej me xeeb ntxwv lawv yeej hlub koj kawg nkaus. Lawv npaj tau tej rooj mov loj li no rau koj, ua kev zoo siab rau koj ua niam es koj txhob xav ntau na. Koj ua niam yeej paub tias tej zaum muaj tej lub caij ces Yij Npuag los kuj tsis nrog peb sawv daws nyob lawm, tej zaum koj kuj yuav xav ntau. Es cov me nyuam lawv kuj hlub koj, lawv kuj hlub koj heev, lawv thiaj li npaj tau tej pluas mov loj no ua. Yog lawv yuav hais tias lawv hlub koj no xwb ces yuav tsis pom qab hais li cas. Yog li ntawd ib txhia yuav hais tau, ib txhia yuav hais tsis tau, yog li lawv thiaj li npaj ib pluas mov loj thiab zoo npaum no rau koj ua niam na. Es hnub no lawv yeej ua tawm plaws lub siab los tias lawv yeej tshuav koj niam nyob ntawd, lawv ntsia ntsoov koj, lawv yeej hlub koj npaum li ntawd, lawv thiaj li, sawv daws thiaj li npaj tau ib pluas mov thiab ib rooj mov loj npaum no zoo npaum no rau koj ua niam na. Es hnub no koj txhob tu siab, txhob xav tsis ntau. Cov me nyuam yog cov yuav nyob ntawm koj ib sab yuav hlub koj nruab hnub hmo ntuj, yuav muab pub rau koj noj koj hnav na. Es koj txhob tu siab na, koj txhob nyuaj siab, txhob xav tsis ntau, kom koj txij hnub no mus ces kom koj tsuas muaj noj qab nyob zoo. Nco ntsoov tias tej me tub me nyuam tsam no yus laus lawm ces yuav tos tej me tub me nyuam xwb, ces tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv txhua tus yuav hlub koj, yuav nyob nraim ntawm koj ib phab na es hlub koj. Es koj txhob tu siab na Yaj niam na. Hnub no kuv ua dab laug nej kuj cia siab kom tuaj hais lus ob peb lo lus saum no, tiam sis hais tau li no rau nej cov me tub me nyuam thiab koj ua muam xwb es thov kom hnub no mus ces koj tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo los ua cov me nyuam cov me xeeb ntxwv niam thiab txiv lawm yav tom ntej na, kom tsis muaj mob plab dim hau li na. Es ua tsaug ntau. Ua tsaug rau dab laug cov lus. Nws yog ib leeg dab laug ntawm cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv los yog nej niam tus nus. Cov lus no yog ib co lus nyiaj lus kub lus txiaj lus ntsig. Txawm hais tau tsawg tsawg los yog lus nyiaj lus kub lus txiaj lus ntsig rau nej cov me nyuam cov tub cov nyab sawv daws na. Peb ntaus tes ib zaug nrov nrov ua nws tsaug tib si yog. Ok, qhov no yog lus caw thiab xwb. Kuv thov caw uas nej cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv nej sawv tag nrho saum. Cov tub cov nyab tag nrho na. Ok, cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv tib si, nej sawv tag nrho saum. Ok, nej tsis sawv kuv los tsa nej na. Ok, qhov no yog lus caw na. Es yuav thov caw Thaj Nom Hwm Thoj, koj yog tus sawv cev ntawm tsev neeg Hmoob Thoj no. Es yog li no, yuav thov koj caw koj los hais peb lus txhawb siab pub rau niam Npuag Kaub los yog tsoom tub tsoom nyab tsoom ntxhais tsoom vauv lawv niam. Yuav thov caw yog. Ces cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv tus tab tom los no yog tsev neeg Hmoob Thoj tus coj noj coj ua sawv cev ntawm tas nej txiv nyob hauv tsev neeg no na. Ua tsaug. Nej zaum tau. Nyob zoo tag nrho rau peb cuab kwv tij peb tsev neeg, tsis hais tuaj sab nraud tuaj los yeej yog peb kwv peb tij nej sawv daws thiaj tuaj pab peb txhawb lub zog no rau nyab Npuag Kaub. Ua Vajtswv tsaug tseem pub peb txhua tus muaj txoj sia lub zog nyob txog hnub no. Ua ntej no kuv thov ua tsaug rau xib fwb Vaj Txus, yog tus ib txwm yeej pheej coj peb pawg ntseeg ib hnub dhau ib hnub. Dhau ntawd ua tsaug rau pab tham Ntxoov Ntxheb, nyob deb kawg los koj tseem tuaj pab txhawb zog rau tus nyab thiab. Dhau li ntawd ua tsaug rau pab tham Kub Tiag ces kuv xav kom Kub hais kwv txhiaj no ntag mas. Kub hais tias hais ces yog quaj thiab xwb no, tsam hnov lub suab quaj. Ok, ces kuv mas yog ntawm cov me nyuam lawv yawg na, kuv yog nyab Npauj Kaub nkawd txiv ntxawm. Ces kuv kuj ua tsaug rau dab laug tuaj nram me vauv kij tuaj thiab. Nej txhua tus tuaj hais cov lus zoo hnub no pub rau cov me nyuam thiab rau nyab. Kuv ib txwm ua lawv niam lawv txiv, puag thaum kuv tseem hluas hluas los lawv yeej, Npauj Kaub txiv yeej coj lawv los raws kuv, nyob nrog kuv, nyob tsev kem kwj tse puag thaum cov me nyuam ntawd tseem me nyuam yaus. Ces niaj hnub no tshuav cov xeeb ntxwv no los lawv yeej cia siab hais tias kuv yog lawv yawg thiab. Ces muaj ib hnub vauv thiaj li hu tuaj rau kuv hais tias xav thov kuv tuaj pab hais ob peb lo lus, lawv cov me nyuam npaj tau ib qho kev txhawb zog rau nyab, mas xav kom kuv ua yawg kuv ho tuaj hais ob peb lo lus thiab, ho tuaj tham ob peb lo rau cov me nyuam thiab, kom lawv paub hais tias lawv niam hlub lawv li cas. Ces hnub no kuv yuav tham ob peb lo xwb, txhua yam xib fwb los mus rau cov coj noj coj ua nej twb puav leej hais tag nrho txoj kev zoo, txoj kev yuav hlub niam hlub txiv. Ces yog cov me nyuam yuav khaws ces khaws npaum li nej hais no xwb ces tej niam tej txiv yeej yuav zoo siab ua ib tug neeg laus, ua ib tug neeg los tu tub tu kiv rau lub ntiaj teb no lawm. Vajtswv yuav foom koob hmoov rau txhua tus. Kuv hais li no rau koj ne nyab, yog peb yuav tham txog txoj kev tu siab ces ntshe yuav tham tsis tau thiab, ntshe lub kua muag yuav los thiab. Tab sis kuv txaus siab hais tias Npauj Kaub neb lub neej neb yeej tu tau tub ki los puv vaj puv tsev li thaum yuav los ua neej tej laus hais, yuav mus tu tub tu kiv kom puv vaj puv tsev. Yog li ntawd koj yeej los nyob hauv peb tsev neeg, koj los tu tau tub tau ntxhais, tsis zoo nkauj zoo nraug los nyias muaj nyias neej tag. Yog li ntawd koj yog ib tug nyab los tuav peb lub cuab lub yig, los tuav peb lub npe. Npauj Kaub nws txawm mus nws lawm los Npauj Kaub lub npe yeej nyob nrog peb tsev neeg, nrog peb tej kwv tej tij tej niam tej txiv. Pom hais tias thaum neb pib neb lub neej thaum ntawd nyuam qhuav muaj yaj xwb, ces Npauj Kaub yog ib tug mus ua thab ham, ces yeej mus lawm tas li, ces lub cuab yig yeej yog koj. Koj muab tej me nyuam pug rau ub rau no. Thaum peb ho los nyob Thaib teb, peb cov ua niam ua txiv tuaj tag lawm, tshuav Npauj Kaub nej nyob los Npauj Kaub tseem raug mus ua tej hauj lwm ntawd, ces Npauj Kaub mus lawm tas niaj tas xyoo. Thaum ntawd cov me nyuam tseem yau los koj yog tus pug cov me nyuam. Ces hnub no koj zoo li tus poj qaib uas pug pug sawv daws tiav nkauj tiav laus tag, lawv muaj cuab muaj yig, ces hnub no lawv thiaj los npaj qhov no. Txawm npaj tau zoo li cas los yog koj yug koj, koj tub koj ntxhais, ces lawv txawm ua tsawg los koj muab xav hais tias ua ntau, lawv ua tau me los koj xav tias ua tau loj, kom yog ib qho kev zoo siab rau koj. Es koj ris Npauj Kaub neb ob leeg lub txiaj ntsig, koj ua ib sab ua niam ib sab ua txiv. Ces hnub no txoj kev zoo siab tej zaum lawv yeej nco tau lawm hais tias tshuav koj los ua lawv niam lawv txiv. Rau qhov nej yeej ib txwm nrog kuv nyob, nej yeej zoo nkaus li yog kuv me tub me nyuam thiab. Thov txim na, twb xav hais tias tsis hais txog li no los xyov cas pheej hais txog ces yuav los lub kua muag thiab. Kuv hais li no rau koj xwb, Dhau li ntawd kuv hais rau cov me tub me nyuam, ua tsaug rau nej cov ntxhais cov vauv na. Thaum ub tej laus mas yeej hais tias cov ntxhais ces yog cov sab nraud lawm, mus ua neej rau hauv luag lawm. Ces peb txawm cia li pheej muab cov ntxhais hais kem tias yog cov sab nraud. Tab sis nim no peb tuaj nyob lub teb chaws no ho hloov los rau tiam tam sim no, ces ua cas peb ho tuaj kawm tau qhov kev zoo rau peb hais tias tsis hais tub hais ntxhais puav leej yog yus yug, ces puav leej zoo. Nim no peb tej ntxhais mus ua nyab los peb ntuas, peb tsis tshua ntuas li yav thaum ub lawm thiab. Cov ntxhais mus kawm ntawv los peb xav pab thiab, cov ntxhais mus txawj ntse los peb hais tias yog peb tus thiab. Ho thaum ub mas yog ntxhais mus kawm ntawv txawj ntse ces yus pheej tsis tshua pab, yog vim yuav mus rau lawv yim tod xwb los yus yeej tseem khib tseem mob siab. Tab tuaj nyob lub teb chaws no peb txog lawm, ces ua tsaug rau nej cov ntxhais cov vauv. Kuv xav tias yeej yog nej cov ntxhais cov vauv yog cov ntaus thawj, nej yog cov sab laj, nej yog cov txiav txim siab. Tej zaum nyiaj txiag nej yeej tuaj ntau, dag zog nej yeej paub, nej yeej ua ntau dua los ua nej cov vauv sawv daws tsaug. Kuv ua niam ua txiv ntawm tsev neeg. Qhov no yog ib qho kev kuv hais li no rau nej cov me nyuam. Yus ua zoo rau yus niam yus txiv ces yus cov me nyuam kawm, lwm hnub yus cov me nyuam yuav ua zoo rau yus na. Tsis yog hais tias foom yuav tau ib qho koob hmoov es kom zoo os, tiam sis yog nej ua ib tug qauv zoo ces nej cov me nyuam yuav xyaum ntawm nej, ces lwm hnub tej laus dhau tag los yus cov me nyuam yuav xyaum rau yus hais tias yus ua niam ua txiv. Txoj kev zoo yog me nyuam xyaum los ntawm yus na, txoj kev tsim txiaj me nyuam xyaum los ntawm yus, txoj kev kom zoo li luag tej tub nyab yog me nyuam xyaum los ntawm yus. Xav kom tau kua zaub tsuag haus ces nej kav tsij hau pub nej niam haus na. Cov nyab, cov ntxhais, nej cov tub ki thiaj li paub hais tias kuv niam tais laus laus tab mas kuv niam hau zaub tsuag rau niam tais haus na. Es kom lwm hnub nim no peb cov laus no peb tsis nqhis pev xij os, peb tsis nqhis dej qab zib na, peb nqhis zaub tsuag. Mus ib hnub los txog yog tus nyab twg hau zaub tsuag ces yus yeej muaj ntsis qhuas tus nyab ntawd os. Nej cov ntxhais los tib yam os, paub hlub niam hlub txiv ces kom hau zaub tsuag, txhob hau nqaij ntau ntau es hau zaub ntau ces cov laus thiaj li xav tias nej hlub. Yog tias pluas twg los nej ua meem nias ces cov laus noj tsis tau ces lawv tias nej tsis hlub no. Dhau qhov ntawd, ib yam uas kuv xav kom nej cov hluas paub hlub niam hlub txiv. Txog Mother's Day nej twb paub paub tias nyob teb chaws no peb cov laus tsis paub tab nej paub dua. Es lam hais lo lus hais tias yog Mother's Day no, lo lus no yog ib los tseem ceeb nej muab nyiaj pub los niam thiab txiv twb tsis zoo siab npaum. Father's Day, Mother's Day yog ib lo lus tseem ceeb. Txhob hais tias txog Mother's Day tso yus cov niam txiv tub mas sau nra mus noj tom lab ntag mas cia yus niam nyob hauv tsev na. Qhov no kuv hais rau nej, yog no tshuav nej niam lawm xwb, nej cov tub nyab, nej cov ntxhais vauv, ua li kuv hais ntawd xwb, tsis yuav tsis tas kom niam foom ib co lus zoo, tab sis nej ua kom nej cov me nyuam kawm tau es tom ntej no mus ces cov me nyuam yuav xyaum ua zoo rau yus xwb. Lub tiam neej nim no ces txhua leej txhua tus tej me nyuam muaj tsib rau xyoo xwb twb paub lawm hais tias yus hlub yus niam yus txiv li cas. Qhov no yog qhov kuv tuaj hais rau nej cov me tub me nyuam, kom nej nco ntsoov hais tias yus niam hlub yus npaum li cas. Puag ta xib fwb twb hais lawm, kuv nco txog thaum peb pib ua tsov ua rog, peb teb chaws ntawd sau tau lawv tsib tug tuaj mus kawm thab ham Thaib teb. Thaum tuaj mus lawm mas cov txiv mas xav tias mus mas tej zaum kuv tus tub yuav tsim txiaj, kuv tus tub yuav mus ua nom ua tswv, tab cov niam mas quaj tas hnub. Thaum lawv mus kawm Thaib teb rau lub hlis rov qab los txog Phuv Koov xwb, mus ntawm peb rau Phuv Koov no yog peb hnub ke, es lawv ntaus xov tooj los hais tias cov mus kawm Thaib teb los txog. Cov niam mas tiv nag qees tuaj mas tuaj hais rau kuv txiv hais tias ua yuav thaum twg thiaj los. Ces ua li puag ta xib fwb hais xwb, cov mob siab tshaj yog cov niam xwb na. Cov txiv mas kom tuaj nug hais tias ua puas tau los twb tsis tuaj. Qhov ntawd yog ib qho kev nej cim ntsoov li ntawd. Es zaum no tshuav nej niam lawm xwb os, nej txhua tus hlub nej niam na. Cov laus mas luag tej laus tias taws nkhaus mas tsis rauv, yog tus taws nkhaus nkhaus koj muab rau qhov cub ces mus thaum twg los dawm tas zog xwb. Cov laus mas yeej yog qhov uas pheej cem nej tas zog ntau, tab sis yus yog cov hluas yuav tau zam yuav tau hlub. Yus xav tias thaum lawv hluas li yus lawv yeej zoo li yus thiab, lawv yeej zoo nkauj zoo nraug li yus thiab, lawv txawj hais lus li yus thiab. Qhov no yog ib qho kev uas hnub no kuv faj rau nej, vauv hais ib zaug los kuv npaj tsis tau ib yam dab tsi, tab sis khaws txhua txhua tus cov tuaj hais lus hnub no na, cov lus uas qhuab qhia nej ces lawv hais piv txwv los kom nej khaws tseg, es coj mus xav kom deb deb mus hais tias ua yus niam zoo li cas, yus niam puas zoo li lub ntuj. Los tej laus yeej tias tij laug mas thiaj zoo li, thiaj tam li lub ntuj, yog li yus niam yus txiv mas tam li lub ntuj. Qhov ntawd ces nej nco ntsoov sib hlub sib hwm, muaj dab tsi nej ua li zaum no xwb. Sib sab laj, sib qhia kom sawv daws paub, es peb ib tug tsis txhob huas ib tug li hauj lwm na. Es kuv hais li no rau nej txhua txhua tus, cov tij cov kwv, cov yawm yij cov hlob ntawd, yog nej tij tag nrho na, kuv hais rau cov tub, cov ntsoov tias cov yawm yij thiab yus ces cov muam mus nrhiav tau los ces yog yus cov kwv tij xwb, kom nej ua ib yig neeg sib raug zoo, es hlub nej niam. Es kuv lus muaj li no xwb. Ok, Thaj Nom Hwm cov lus na, yog ib co lus, ib lub cov ntsiab lus zoo heev thiab muaj kuab heev. Yog sawv daws txawj mloog, sawv daws txawj khaws, ces yog ib hau tshuaj zoo kawg nkaus rau peb tsev neeg na. Es nej cov tub cov nyab sawv daws, cov ntxhais cov vauv sawv daws, nej yeej meem khaws cov lus no mus coj ua lub neej lawm yav tom ntej. Tsis zoo ntau yeej zoo me ntsis, tsis paub ntau yeej paub me ntsis na. Es qhia no rau nej cov me nyuam sawv daws. Yog li peb ntaus tes ib zaug nrog uas Thaj Nom Hwm tsaug thiab seb yog. Xws li txuas ntxiv ntawm no mus, kuv yuav muab ob qho ua ib qho hais rau nej na. Xws li qhov no, tag nrho cov ntxhais cov vauv cov tub cov nyab, hnub no pluas mov txhawb siab rau nej niam, twb zoo zoo tsis txawj tag. Tsis tas li ntawd nej tseem yuav los nqua ib zaj ya suab txhawb siab pub rau nej niam thiab. Dhau qhov ntawd, thaum nej nqua ya suab lawm, nej txhob nqes sam thiaj, ces nej pib hais lus mus na. Es kuv muab ob los coj los ib los hais rau nej. Nej txawm nqes saum sam thiaj lawm los yeej hu nej rov qab los thiab. Ces yog li no kuv hu rau nej hais tias, thaum nej nqua ya suab meej lawm, ces nej txhob nqes sam thiaj, nej yuav hais lus pub rau nej niam na. Es qhov no, yog li kuv yuav thov caw uas cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv uas nej tuaj lub tuam tsev no, nej yuav los nqua ib zaj ya suab txhawb siab pub rau nej niam Zam Npuag Kaub no ces thov caw nej los na. Dhau qhov ntawd, nej txhob nqes sam thiaj, nej muaj lus dab tsi hais pub rau nej niam los nej hais tau nyob saum lub sam thiaj no tib si, es tso ob qho no rau nej na. Es thov caw cov ntxhais cov vauv yom, thov caw. Kwv tij neej tsa, peb ntaus tes txais cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv thiab seb yom. Zoo siab kawg nkaus hnub no nej sawv daws tuaj txhij tuaj txhua. Ok, ua tsaug rau nej cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv, zaj yam suab yog ib zaj suab zoo kawg nkaus rau nej niam, es thov nej sawv daws tsaug. Peb ntaus tes ib zaug no pub rau cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv thiab seb yog. Ok, ua tsaug ntau na. Txuas ntxiv qis hauv qab no na, kev hais lus ntawm ncaj ntxhais cov vauv, tab sis nej sau hauv no hais tias muaj ib tug vauv yuav los hais lus sawv cev cov vauv, qhov ntawd muaj ib tug tub yuav los hais lus sawv cev cov tub. Qhov kawg, cov nyab cov ntxhais, nej muaj feem xyuam nyias hais nyias no, nej sau hauv no hais li ntawd. Es yog li no, tus vauv twg yuav los hais lus sawv cev cov vauv los hais tau, tus tub twg yuav los hais lus sawv cev cov tub los tau, ho xuam ntau ces ntawm tus nyab thiab tus ntxhais, nej muaj feem xyuam nyias hais nyias li tug na. Ua tsaug ntau rau cov kwv tij sawv daws uas nej tseem npaj lub sij hawm los yog muab lub sij hawm tseem ceeb tuaj koom rau peb cov me tub me nyuam lub sij hawm no thiab ua nej sawv daws tsaug ntau na. Kuv hais sawv cev ntawm peb cov me tub me nyuam los yog kuv hais sawv cev ntawm peb cov vauv na, kuv hais ob peb los rau niam koj uas yog peb niam, es peb cov me tub me nyuam peb yeej xav tau ntau tab sis peb ua tsis tau li lub siab xav. Ces ua li tej laus hais peb xav loj ntug los xu muaj nyuj, peb twb ua tsis tau ib qho. Kom koj ua niam zoo siab los koj zam lub txim pub rau peb thiab ntawm peb cov vauv. Ces kuv yeej paub hais tias koj ua niam koj yeej hlub peb kawg nkaus li. Tsis hais peb tej me tub me nyuam los yog koj yeej nrog peb nthe nrog peb saib peb xyuas, es koj ua niam koj yeej hlub peb kawg nkaus li. Peb twb pauj tsis tau koj ua niam tej txiaj tej ntsig li, koj niam ua niam los koj txhob tu siab rau peb cov ua vauv thiab na. Es kuv hais sawv cev tag nrho ntawm peb cov vauv, es kuv hais ob peb los no rau koj ua niam xwb. Es txawm yog peb ua tau me me los kom koj ua niam xav hais tias yog peb cov ntxhais cov vauv cov me tub me nyuam ua ib qho kev zoo siab rau koj, es kom koj ho ntsib kev noj qab nyob zoo, Vajtswv foom koob hmoov koj kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo, es peb tsis npaj tau ib yam dab tsi kom zoo peb lub siab, zoo koj lub siab los peb yeej xav tias qhov no yog ib qho kev txhawb koj ua niam tus dag tus zog, es kom koj lub neej yav tom ntej los kom koj ho ruaj siab thiab zoo siab rau peb cov me tub me nyuam thiab na. Kuv hais no xwb, ua tsaug ntau na. Thov tsaug ntau, Vajtswv tseem pub peb sawv daws muaj txoj sia nyob tuaj koom thiab ua nej sawv daws tsaug nej tseem qee nej lub sij hawm tuaj koom rooj mov uas peb ua kev txhawb siab pub rau kuv niam. Es tam sim no kuv yog kuv niam tus tub ntxawg, kuv lub npe hu li Nus Es Thoj na. Es sawv cev ntawm peb cov kwv tij, es nej cov tij los nej ho zam lub txim rau kuv thiab, vim kuv ua kwv kuv ho los sawv cev los nej ho zam lub txim rau kuv. Ces kuv xav hais ob peb los rau koj kuv niam. Koj yog ib tug niam zoo, koj muaj lub siab loj siab dav. Nyob li kuv txiv tseem nyob ces kuv xav hais rau nej ob leeg, tiam sis tsis nyob lawm tsis ua cas, koj tseem yog ib sab niam ib sab txiv, koj tsis tso peb pov tseg, ua koj tsaug. Koj yog ib leej niam siab loj siab dav hlub peb sawv daws. Kuv txiv ne, yug muaj ntxhais coob heev, neb thov zam txim na. Neb txoj kev ntshaw yog kom nej muaj tub, tiam sis mas neb muaj ntxhais ua ntej lawm. Neb ua li Meskas hais twb tsis give up, neb muaj rab peev xwm ntshaw tub es nej yug puav leej tib yug kom seb puas tau tub, los tau peb plaub leeg tub xwb, los peb twb tsis txawj coj raws li koj niam lub siab ntshaw, koj txhob tu siab. Qee zaus peb kuj tau hais ntau lo lus tsis haum koj lub siab los koj ua niam koj lub siab loj tshaj lub ntuj, dav tshaj daim av, koj tseem zam txim tau rau peb, peb ua koj tsaug. Tsis tas li koj ua niam, koj ob txhais tes yog txhais muaj nqis heev, koj txhais tes zoo nkauj tshaj plaws uas tu tau peb sawv daws loj. Kuv tsis paub tias xyov koj ua pes tsawg pluag mov rau peb sawv daws tau noj, xyov koj hloov pes tsawg daim daiv pawm lawm, xyov koj ua pes tsawg yam rau peb los peb twb tsis nco qab hais tias muaj koj. Es thov koj zam lub txim rau peb cov kwv tij, cov nyab, cov ntxhais, cov vauv. Es ua koj tsaug ntau, xav kom koj nyob luag ntxhi ua peb niam ib sab rau ntawd, ua peb txiv ib sab rau ntawd mus, kom nim no laus nkoos, kom nim no niaj hnub peb cov me tub me nyuam lawv ho muaj nim no kom koj pom koj cov tub xeeb ntxwv cov me tub me nyuam thiab na niam. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj, es kom koj nyob noj qab nyob zoo dawb li huv, tsuas yog muaj ntshiab li dej huv li txhuv xwb na kuv niam. Kuv tsuas hais li no xwb. Ua sawv daws tsaug uas nej tseem qee lub sij hawm zoo tuaj koom peb sawv daws yom. Peb ua ib qho kev zoo siab rau kuv niam tiam sis kuj los kua muag, peb twb ua tsis tau zoo. Es nej tuaj koom peb los thov nej nyob kom tag. Es zoo siab hais tias nej yeej qee nej lub sij hawm tuaj. Nim no kuv kuj hais ob peb lo rau kuv niam. Kuv yog kuv niam tus ntxhais thib ob. Kuv niam, kuv twb tsis tau ib pluag zoo rau koj noj. Kuv yog tus mus yuav txiv ntxov tshaj plaws thaum kuv muaj 14 xyoo xwb. Txawm hais tias kuv ua tsis tau ib pluag rau koj noj. Los kuv mam hlub rau koj rau yav laus no. Ua li puag ta yawg Nom Hwm hais uas kuv txiv yog ib tug txiv, nws mus tham has tas mus li. Kuv niam yug tau peb cuaj leeg ntxhais plaub tug tub, kuv niam mas zoo nkaus tus poj qaib uas nws nthuav los ob sab koob tis los npuaj thiab hlov cov me nyuam. Nws zoo nkaus li lub kaus uas rau hnub, rau tshav rau nag rau peb. Hais rau koj hais tias kuv niam, neb kuj tu siab hais tias neb yug tau ib pab ntxhais es neb tsis tau muaj tub, tiam sis cov vauv ntawm no, cov vauv ntawm no yog neb cov, koj cov tub tag nrho. Kuv ntseeg hais tias lawv yeej hlub koj ib yam koj cov tub. Txawm yog cov tub muaj nyab los yog ib yam koj cov ntxhais los yeej hlub koj ib yam kuv niam. Kuv yeej tau txav hais tias koj nrog tsis tau leej twg nyob, koj txaus siab nrog kuv nyob kuv yeej kam kuv niam. Ua li niam xwb tsav nyaj hais peb cov kua muag nyob ntiav ntiav ces peb pw ua quaj tau los thov nej tiag mloog peb hais, vim peb hais txoj kev zoo rau peb niam xwb. Peb thov kom Vajtswv ntuj foom koob hmoov rau kuv niam, koj ntsib kev noj qab nyob zoo yav tom ntej. Koj txhob tu siab hais tias tsis muaj tub, muaj cov tub coob kawg kuv niam. Txawm yog peb cov ntxhais lawv tag los cov nyab los yeej yog koj cov ntxhais thiab kuv niam. Kuv hais peb los no rau koj xwb, peb yeej yuav hlub koj ib li peb hlub ntau es koj txhob txhawj thiab koj txhob poob siab mog kuv niam. Kuv hais li no. Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws uas nej sawv daws tseem tuaj koom peb hnub no thiab peb sawv daws tsaug. Hnub no peb ua ib pluag mov ua kev zoo siab rau kuv niam, tab sis qhov peb tu siab tshaj plaws, peb txiv nrog peb, thov txim nrog peb nyob lawm, tab sis mas peb yeej peb ua tau. Kuv niam, kuv yog kuv tus ntxhais tus tsib, txij thaum kuv yuav koj vauv los nyob no, kuv txiv neb yog tus pab kuv tshaj plaws. Tag nrho peb cov viv ncaus no kuv yog tus muaj me nyuam coob tshaj lawv sawv daws, vim yog kuv nyob ze no, neb pab kuv txhua lub sij hawm, kuv paub tsis tau leej txiv kev hlub li kuv niam. Tab sis kuv qhia koj tias kuv hlub koj kuv niam, kuv hlub koj muaj nyiaj tiag tiag, hais tias kuv quaj xwb. Tsis hais tias peb ua tsis tau qhov zoo los thov koj zam lub txim pub rau peb kuv niam, es kuv hlub koj, kuv tsis hais tau no xwb. Ua tsaug. Kuv zoo siab uas muaj lub sij hawm no los hais peb los rau niam thiab ua tsaug rau cov kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, nej tseem siv lub sij hawm los tuaj koom peb hnub no peb ua kev zoo siab rau kuv niam thiab. Txawm yog kev zoo siab no ces peb txhob quaj yom, tab sis mas yus teev tsis tau ib qho muag ces pheej yuav tau quaj. Kuv npe hu ua Tooj, kuv yog kuv niam kuv txiv tus ntxhais thib rau. Kuv paub tias kuv yog tus txhawj quaj tshaj plaws, tiam sis txawm li ntawd los tsis paub tias txhawj quaj li kuv no ces cia neb ua niam ua txiv qhia kuv. Es kuv thiaj tsheej ib neeg ua niam txiv neej tsaug, txawm kuv txiv tsis nyob los kuv txiv yeej nyob saum ntuj sab ntsoov peb ua neej nyob hauv pem teb no. Es kuv niam peb xav tau ntau los peb ua tsis tau raws peb lub tshaj xav ua kev zoo siab rau koj los thov koj zam txim thiab. Qhov zoo tshaj yog peb thov Vajtswv pom qab mov zoo pub rau koj, ua koj ntsib kev noj qab nyob zoo, ua peb niam ntev ntev mus yav tom ntej, ua ib sab niam sab txiv rau peb yeej tsis yooj yim tab sis koj yeej ua tiag. Kuv pom koj txoj kev zoo, es kuv xav khaws xav xyaum ua kuv lub neej rau kuv cov me nyuam pom thiab. Kuv cov me nyuam hais tias, niam, koj ua koj rau koj niam tab sis hnub yog koj ces peb tsis pom ua koj ces peb mam coj koj mus noj McDonald's xwb. But that's okay. Qhov ntawd qhov it's the thought that counts. So, ua Vajtswv tsaug rau koj ua ib niam zoo pub rau peb cov tub me nyuam kuv niam. Es qhia koj tias txawm kuv nyob deb los kuv hlub koj npaum li cas. Hlub tsis tau koj raws li siab xav los tsis hais dag zog nyiaj txiag tswv yim, koj hais tsis txog xwb koj hais txog peb tuaj pab koj kuv niam. Ok, los hais tas ces kuv hais ua phwj kuv poj niam wb ob leeg na. Niam na, ua tsaug na, ua tsaug koj uas kuj siab loj siab dav, koj kuj muaj nplooj siab pab uas xwb wb. Thaum wb nyuam qhuav nyob pem no wb muaj me nyuam los yeej yog koj niam pab wb cov me nyuam los yeej yog koj pab wb tu xwb, ua koj tsaug na. Thov Vajtswv foom koob foom hmoov rau koj kom koj nyob los nkaus ua peb niam na. Kuv muaj lus no xwb, ua tsaug. Ok, ua tsaug cov ntxhais cov vauv. Peb ntaus tes ib zaug no pub rau cov ntxhais cov vauv thiab ze yog. Ua tsaug. Ok, qhov no yog ib lo lus zoo niam Npuag Kaub, yog koj cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv, los hais lus txhawb siab pub rau koj niam thiab na. Es txhob tu siab kwv quaj, koj yug muaj tub, yug muaj nyab poj ntxhais tib si, txoj moo zoo kawg nkaus. Hnub no koj zaum los tau noj, nyob los tau noj, txhob tu siab na. Ces ib qho zoo kawg nkaus rau koj txoj moo zoo. Tij laug Npau Kaub neb ua neej nyob, sib koom ua neej nyob, neb yeej txawj ua lub neej, txawj sib hlub, txawj sib coj, los mus muaj tub puv vaj muaj ntxhais puv tsev, es txhob tu siab mog tseem tshuav peb tsoom kwv tsoom tij tsoom neej tsoom tsav sawv daws, tseem yog koj kwv tseem yog koj tij tib yam na, tij mog.